bal du petit Ajaccio, on ne danse pas le mambo, ni le bebop, ni la biguine, mais un vrai tango d'origine. Le tango corse, c'est un tango conditionné. Le tango corse, c'est de la sieste organisée. On se déplace pour être sûr qu'on ne dort pas. On se prélasse. Le tango corse, c'est comme ça. Quand Dominique est fatigué de voir les autres travailler, il s'accorde un peu de repos, juste le temps d'un petit tango. Le tango corse, c'est un tango conditionné. Le tango corse, c'est l'avant-goût de l'oreiller. Le Dominique se croit déjà en pyjama. C'est magnifique. Tango corse, c'est comme ça. Un jour, des musiciens du Nord ont joué trop vite et trop fort. Un vrai tango de salariés. On les a jamais retrouvés. Le tango corse, c'est un tango sélectionné. Le tango corse, pour les courageux fatigués. Chacun s'étire en même temps que l'accordéon. Et l'on soupire, le tango corse, que c'est bon. Quand à bout de force, on va s'étendre une heure ou deux. Le tango corse. Depuis le plus tendre des âges, par monts et par vaux, je voyage de tous les moyens de transport. L'avion fait sans doute le plus sport, mais malgré mon petit air bravache, je préfère le plancher des vaches. Ça fait bien sûr moins gentlement, moins up to date, moins businessment. Et si quelqu'un vient me suggérer une autre façon de voyager qu'à pied, un, deux, à cheval, un, à cheval ou en voiture, je lui dis, ne vous donnez pas la peine, venez avec moi et je vous emmène à pied, un, deux, à cheval, un, à cheval ou en voiture. Naturellement, ça doit vous épater que je fasse « i-an » pour imiter le cheval. Mais ce sont les auteurs qui m'ont dit que c'était une chanson d'avant-garde. Et dans l'avant-garde, les chevaux, ils font « i-an ». Alors, il faut ce qu'il faut. Cette expression plutôt commune convient pourtant bien à ma brune. Je lui fais des déclarations en me servant de cette expression. Et le soir, dans l'ombre propice, je lui fais entrevoir des délices. Je l'attire comme un aimant, en lui disant tout simplement, ma chérie, dans ces vertes allées, bras dessus, bras dessous, allons nous promener. À pied, un, deux, à cheval, un, à cheval ou en voiture. Et je te jurerai, mon amour, de t'aimer jusqu'au lever du jour. À pied, un, deux, à cheval, un, à cheval ou en voiture. Version espagnole maintenant. En espagnol, ça va être difficile.
C'est bien ça. La rattache de vélo loto patacoche de gobo. Je vous expliquerai après. Malate que c'est de gavelato coyote quiro. À pied, à cheval ou en voiture. Et tu verras qu'ils nous ressembleront. Tous les petits enfants que nous aurons. À pied, un, deux, à cheval, en, à cheval ou en voiture. C'est dans un coin du bois de Boulogne que j'ai rencontré Félicie. Elle arrivait de la Bourgogne et moi j'arrivais en taxi. Je trouvais vite une occasion d'engager la conversation. Il faisait un temps superbe, je me suis assis sur l'herbe, Félicie aussi. Je pensais les arbres bourgeonnent et les gueules de loups boutonnent, Félicie aussi. Près de nous sifflait un merle, la rosée faisait des perles, Félicie aussi. Un clocher sonnait tout proche, il avait une drôle de cloche, Félicie aussi. Afin de séduire la petite chatte, je l'emmenais dîner chez Chartier. Comme elle est fine et délicate, elle prit un pied de cochon grillé. Et pendant qu'elle mangeait le sien, je lui fis du pied avec le mien. Je paris un homard sauce tomate, il avait du poil aux pattes, Élysée, aussi. Puis une sorte de plat aux nouilles, on aurait dit une andouille, Élysée, aussi. Je m'offris une giblotte, elle embaumait l'échalote, Élysée, aussi. Puis une poire et des gaufrettes, seulement la poire était blette, Élysée, aussi. La Ramon lui tournant la tête, elle murmura « Quand tu voudras ». Alors j'emmenai ma conquête dans un hôtel tout près de là. C'était l'hôtel d'Abyssinie et du Calvados réuni. Je trouvais la chambre ordinaire, elle était pleine de poussière, Félicie. Oh, je me lavais les mains bien vite, lavabo avait une fuite, Félicie. Oh, sous l'armoire, il y avait une cale, car elle était toute bancale. Oh, si. Il y avait un fauteuil en plus, mais il était rempli de puces, Félicie. Oh, si. Et des draps de toile molle me chatouillaient les guiboles, Félicie, aussi. Oh,